Bazeia ba monitorizasaun husi ekipa Provedoria Direitu Umanu no Justisa, PDHJ, deskobre katak pesoál sira ne'ebé lidera meza iha eleisaun suku faze dahuluk la lidera meza ho di'ak no konsidera sei menus formasaun. Provedór Direitu Umanu no Justisa Virgílio da Silva Guterres informa asuntu ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun biblioteka PDHJ Caicoli, sesta-feira ne'e. No bazeia ba Konstituisaun RDTL, artigu 27, prevee ona kona-ba ezisténsia PDHJ nian nu'udar órgaun independente ne'ebé ho knaar atu haree no buka hatán sidadaun sira-nia problema ne'ebé sakar podér polítiku sira no oinsá mak bele haree loloos hahalok sira. Eis-prezidente Konsellu Imprensa ne'e konsidera pesoál sira ne'ebé lidera meza ladún hetan formasaun ho di'ak oinsá mak bele lidera meza iha terrenu ka iha fatin votasaun ninian, no mós la estabelese mekanizmu atu rezolve problema karik mós protestu ruma. No aleinde ne'e, tuir PDHJ nia monitorizasaun, haree mós katak kadernu eleitores ou livru naran eleitór sira iha suku atu fasilita sidadaun sira bele ezerse sira-nia direitu votu mós la iha. Nia informa, PDHJ mós sei fasilita sidadaun sira ne'ebé ho kondisaun defisiénsia atu sira bele bá tuir votu eleisaun, tanba iha eleisaun faze dahuluk ne'e, maluk defisiénsia balun la hetan oportunidade hodi ezerse sira-nia direitu votu. Ami nota katak pesoál sira ne'ebé ke lidera meza ne'e ladún hetan formasaun ne'ebé ke di'ak atu lidera meza. Depois, iha terrenu, iha fatin votasaun ninian, la iha mekanizmu, la estabelese mekanizmu atu rezolve kazu ruma ne'ebé ke iha mosu, protestu ou lamentasaun ruma mosu ne'e la iha. Iha organizadór sira la prepara tinta hodi fasilita eleitór sira hodi bá vota. Ne'e responsabilidade husi governu nian, loloos la'ós de'it eleisaun prezidensiál, eleisaun parlamentár, maibé eleisaun suku ne'e mós pratika prosesu demokrátiku ida ne'ebé ke mós respeita direitu sidadaun sira-nia votu ne'ebé ke segredu, i direitu ne'e. Entaun, fasilidade ba eleitór sira atu hili mós tenke prepara hanesan. Tanba tinta la iha, ita hotu hatene katak posibilidade ba ema atu halo votasaun dala rua, vota tiha, depois bá forma vota fila fali. Depois la iha kadernu eleitorál ka livru naran eleitór sira iha suku hodi fasilita eleitorál atu ema verifika ema ne'e vota ona seidauk. Asuntu ida tuirmai, asuntu ne'ebé ke ne'e uluk kedas prezidensiál ninian, parlamentu ninian, ami PDHJ fó hanoin beibeik kona-ba oinsá fasilita ita-nia maluk sira ho defisiénsia. I ami nota katak iha eleisaun lideransa komunitária ninian, maluk ho defisiente sira la iha asesu, la iha rampa, fó sasán ba rampa, ema atu, maluk sira atu liu bá, buat ne'ebé ke kleur ona ami husu, la iha seidauk, to'o agora seidauk iha template braille nian, ne'ebé ke ba maluk sira ho defisiénsia matan atu bele vota. Iha votasaun, balun halo iha dadeer-saan. Ne'e, por ezemplu, akontese iha suku Fatuhada, i mós suku Paitete, iha aldeia Lekese, suku Paitete ninian. Reportajen Senhorina Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.